No, teraz myślę, że przerwa się przyda. Słyszałem mnie?
Ale co niektórzy są zmęczeni. O, widzę, że panie są zmęczone, młodzież ma siłę, panie się zmęczyły. No to słuchajcie, kochani, to naprawdę ostatni kawałek przed małą przerwą. Zapraszam wszystkich. Słuchajcie, bo jak ta sala się nie zapełni, to będziemy musieli niestety przestać grać, a chyba nikt tego nie chce, co? Zapraszamy wszystkich, znany przebój Disco Polo, Mydełko Fa, śpiewacie razem z nami i bawimy się wszyscy. I po tym kawałku zrobimy małą przerwę. Zapraszamy, cieszę się, że parkiet się zapełnił. Gramy specjalnie dla was. Pojawiasz na szklanym ekranie, nic nie zalewa, czerwień twój gust. Jesteś najlepsza, zdecydowanie. Widzę wszystkich dziewczyn, największy mach już. Wciąż po kanałach, szukam twego ciała. Szep twój namiętny wykurza drzwi. Patrzę na ekran i ciągle mi mało. Wyjdź z orbity z kanału TV. Szamana, szamana, szamana. Jeśli się zgadza.